Bonjour première.fr. Revoir Paris, revoir ces grands boulevards. Mon Dieu, comme tout le monde est gentil. Toi Paris, tu m'as pris dans tes bras. Paris, c'est une blonde. Padam, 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 il arrive en courant derrière moi. Padam, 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 il m'a fait le plus doux de la voix. Padam, padam. Mélanie Laurent. Et ce soir, monsieur Albert Dupontel. Monsieur Fabrice Lucchini. Vous êtes qui, vous? Romain Duris. Julien Pinoche. Vous êtes tous branchés Paris, hein, ce soir. Ben, ça, c'est Cédric Latouche. En tout cas, vous avez passé une bonne projection. Merci à tous. Merci beaucoup. Mon plus beau souvenir à Paris, un soir de premier de l'an avec mon amoureux, hyper romantique sur les quais. Ça fait 24 ans que j'y suis, donc j'en ai plein. Un jour, je devais faire un dessin, un truc sur un vieux métro. Enfin, bref, c'était le thème, je sais plus ce que c'était, mais bref. Moi, j'avais choisi la chanson de Gainsbourg, Le Poinçonneur des Lilas, avec le vieux métro. Vous savez, le vieux métro des années 20 en couleur. Tu vois. Et j'attends le métro pour aller au musée du métro pour m'inspirer du vrai vieux métro. Et là, qui arrive au bout du quai, le vieux métro. Le même, voilà, du Poinçonneur des Lilas, le vieux métro, quoi. C'est fou, non? Oh, c'est trop, ça. Oh la vache, plus beau souvenir à Paris, je n'ai aucune. Plein. Mais j'aime bien rentrer très tard la nuit sur les quais, avec nostalgie sur la radio, voilà, ça j'aime bien. J'ai beaucoup de ce meilleur souvenir. Ouais, sur un tournage, il y en a beaucoup sur les Amants du Pont Neuf. J'ai bien rodé autour du pont là. Mon plus beau souvenir à Paris. J'en ai deux. Lesquels? Bonsoir. Quel est votre endroit fétiche à Paris où on peut vous croiser le plus souvent? La campagne, à 40 km. Voilà, je vais assez rarement à Paris. C'est une très belle ville et ce film est là pour en témoigner. Si tant est qu'un film soit nécessaire. J'ai envie d'être en vie. À fond, à fond, à fond. Les bras, la tête, dans tous les sens. Allez, on en profite.